I bPort Laoise bhí curaithe na bliana seo caite, Bleá Cliath, ar cuairt ag foireann fé bhliain is 20 Laoise. Tá borradh faoin iomáint faoi aois san ardchathair faoi láthair agus iad ag súil le leanacht orthu. D'imir triúr sa chluiche sinsir Dé Domhnaigh seo caite do Laois, Gearóid Burke, Stephen Maher agus Neil File, agus bhí triúr eile i measc na bhfear ionaid. 3 bliana ó shin, bhuail Laois Áth Cliath i ngrád na mionúr. Maidir le foireann Átha Cliath, tá beirt Danny Sutcliffe agus Eamon Dillon ó phainéal na sinsear agus dar ndóigh, tá siad ag lorg a dtríú craobh as díog a chéile. Slua beag go leor anseo i bPort Laoise don cheann seo. Níl mórán daoine ag súil go ndéanfadh Laois an bheart an iomáint ag dul go maith fé aois i mBleá Cliath ach sin tosach an-mhaith ag Laois agus scór álainn ar fad ag Stephen Maher ón taobhlíne agus ceann álainn seolta isteach aige. Áth Cliath ar an ionsaí. Deis acu ar an dtaobh thall den pháirc anseo. Ceann ard, ard, ard isteach. Ag titim i mbéal an chúil. Caithfidh an cúl báire teacht amach don cheann seo agus Eoin Fleming déanta go maith aige. Fé bhrú ansin, glanta amach aige Fleming go dtí lár na páirce ach díreach isteach go dtí lámh imreoir Bhaile Átha Cliath agus sin é Stephen O'Connor. Stephen O'Connor ag gearradh isteach agus Stephen O'Connor agus sin cúilín deas ansin do Áth Cliath. Poc amach le teacht ó chúl báire Laoise, sin é Eoin Fleming. Ceann fada, fada ar fad ar fad aige ach isteach go dtí líne leathchúil Átha Cliath agus seo chugainn Áth Cliath. Mark Schutte, Mark Schutte ó chúl ag cur na liathróide isteach ó ghluaiseacht ana-mhaith ansin ag Áth Cliath agus sin é Eamon Dillon agus Eamon Dillon thairis an trasnán, sin scór deas ag Áth Cliath. Ana-phoc amach ag Fleming arís an uair seo go dtí an taobh thall den pháirc. Cé a bhfaighidh seilbh ar an gceann seo? Laois ag iarraidh an ceann seo a phiocadh suas ach cosantóirí Átha Cliath ag seasamh ann, níl siad chun géilleadh ach é pioctha suas ar deireadh ag imreoir Laois scaoilte aige. Tá Clifford istigh ann, b'fhéidir go caithfidh an liathróid an réiteoir an ceann seo isteach agus scaoileann sé leis. Laois ag iarraidh an seilbh a dh'fháilt agus é faighte acu ansin. Sin é Danny, nó sin é Adrian Phelan, Adrian Phelan ach díreach isteach go dtí lámha chosantóir Átha Cliath agus Áth Cliath ach gearrtha amach ansin ag Laois. Laois ag teacht ón líne leathchosanta ag seoladh an ceann seo isteach ach drochphas ansin agus é faighte ag Jack Dogan. Jack Dogan d'Áth Cliath ach an liathróid scaoilte uaidh agus Laois ag teacht. Tá an obair déanta ansin ag Laois agus iad ag briseadh isteach. Seans anseo ag Willie Dunphy ar scór agus sin scór deas ar Laois. Ach drochchosaint ó Áth Cliath, bhí deiseanna acu an ceann seo a ghlanadh amach. Na foirne cothrom go leor ag tús an chluiche seo. Poc amach arís ag Fleming. Ceann fada díreach síos lár na páirce. Laois agus gan éinne ó Bhaile Átha Cliath gar dó. Pas deas cliste thar n-ais anseo. Iad beomhar agus bríomhar go maith ag tús an chluiche seo. Seo é Dunphy arís. Dunphy do Laois agus sin scór deas do Laois agus do Willie Dunphy. Laois ag socrú réasúnta maith ins an cluiche seo. Seo é Packie Flynn. Flynn ag cur Laois ar an ionsaí arís. Beidh siad sásta go leor leis an dtaispeántas go dtí seo. Cosantóirí Átha Cliath agus Moffat. Moffat d'Átha Cliath siar go dtí Danny Sutcliffe. Sutcliffe isteach go dtí na tosaithe. Deis anseo. Dainséar anseo do Laois. An liathróid ag Seán McGrath. Seán McGrath thairis an trasnán agus bhí baol ansin do Laois. Deis b'fhéidir ag McGrath ar chúl ach ar deireadh thairis an trasnán. Caithfidh Gearóid Bourke b'fhéidir fanacht níos cóngaraí dó. Poc saor ag Laois ar an dtaobh thall den pháirc anseo. Cur isteach go hálainn ansin agus faighte thar n-ais, pas thar n-ais go dtí Darren King. Darren King ag féachaint suas agus sin scór deas ag Laois. Níl siad ag géilleadh do Bhaile Átha Cliath anseo, sin an-scór ar fad ag Darren King. An poc amach go dtí lár na páirce. Mark Schutte ag iarraidh an ceann seo a dh'aimsiú. Schutte ag dul thimpeall ar bheirt ó Laois. Agus cad a dhéanfaidh sé leis an gceann seo? Ach an-chosaint ansin ag Laois agus iad ag teacht amach. Pas deas ar aghaidh anseo. Laois ag socrú diaidh ar ndiaidh isteach sa chluiche seo. Deis eile ar scór anseo ag Laois agus Stephen Maher. Agus sin ard-scór ar fad ag Stephen Maher agus an bhearna laghdaithe go dtí aon chúilín amháin anseo. Cúl báire Átha Cliath, Ger McManus leis an bpoc amach go dtí an dtaobh thall de Pháirc Uí Mhórdha anseo i bPort Laoise agus seo chugainn Laois agus Laois agus an-dheis ar fad. Á, faighte ansin ag an gcúl báire. Shíl mé go bhfaigheadh Unwin an cúilín ach ar deireadh sábháilte ag Ger McManus agus Áth Cliath ag tógaint go deas réidh anseo. Ba bhreá leo scór eile a dh'aimsiú roimh leath am. Cad is féidir leo a dhéanamh? É faighte ar an dtaobh thall ansin ag Áth Cliath. Briseadh isteach, deis. Acu ach cosantóirí Laoise an-chosaint déanta acu an bháisteach ag titim go láidir anso ach is cuma leo agus seo chugainn Laois amach ach drochghlanadh díreach isteach go dtí lámha imreoir Átha Cliath. Sin é Mark Schutte agus go héasca thairis an trasnán ag Mark Schutte tar éis an obair dhian ar fad drochghlanadh. Cúl báire Átha Cliath Ger McManus. Poc amach fada arís agus ag titim Mark Schutte ag iarraidh an ceann sin a aimsiú d'Áth Cliath. Téann sé siar, tá sé ag Schutte, ceann ard curtha isteach aige go dtí an taobh thall den pháirc. Gluaiseacht réasúnta maith ag tosaithe Átha Cliath anois. Cad is féidir leo a dhéanamh? Féachann siad suas ar na postaí. Seo é Hetherton, Hetherton go hard agus thairis an trasnán ar éigean ach tá sí ann. Áth Cliath 2 chúilín chun cinn ag an mbriseadh. Anois, cad is féidir le Laois a dhéanamh sa dara leath seo? Dar ndóigh, Áth Cliath ag lorg 3 cheann de chraobhacha Laighean as a chéile a bhuachaint ach seo chugainn Laois agus seo chugainn cúilín álainn ag Willie Dunphy. Tá sé ag dul go maith dóibh sna tosaithe inniu. Thar n-ais go dtí 2 phointe idir na foirne. Poc amach go dtí lár na páirce agus Áth Cliath ag déanamh réasúnta amach anseo. Cosantóirí Laoise cruaidh go leor anseo. Seilbh ag Áth Cliath, bainte thar n-ais ansin, faighte ag Eamon Dillon. Dillon ag cur na liathróide siar, siar a théann sí go dtí Sutcliffe is dóigh liom. Danny Sutcliffe go hard agus sin ard scór ar fad ag Danny Sutcliffe d'Áth Cliath. Scór an chluiche go dtí seo. Ard scór go deo. Áth Cliath imithe 3 chúilín chun cinn. An bháisteach ag titim Anso i bPort Laoise ach seo chugainn Laois. An-chosaint ar fad ag Áth Cliath, an liathróid thar n-ais ag Laois agus iad ag dul go maith. Beidh siad sásta, buaileadh go trom iad an tseachtain seo caite sna sinsir ach an-obair déanta acu fé 21. Cosantóirí Átha Cliath ag déanamh go maith leis an ceann seo. Seo chugainn Áth Cliath. Ceann fada, fada, fada ag titim agus an bhfuil éinne in ann seilbh a dh'fháilt ar an ceann seo? Titeann sí amach go dtí John Hetherton. Hetherton ag gearradh isteach, ag briseadh isteach. Agus deis anseo, ó, deis ar chúl, bhí deis ar chúl agus ar deireadh curtha thairis an trasnán ag John Hetherton. Bhí deis ar chúl ansin ar feadh soicind. Áth Cliath ag déanamh go leor ach gan a bheith ró-iontach ins an gcluiche seo. Laois ar an ionsaí arís. Beidh siad sásta go leor leis an taispeántas. Pas deas isteach anseo. Iad ag tógáil diaidh ar ndiaidh. Deis anseo. Ó, cúl agus ard chúl ar fad ag Neil File. Sár chúl ar fad ag Neil File. Féach arís air. Fuair sé an pas. Bhí a chosantóir díreach os a chomhair. Chuaigh sé thimpeall air. Thug sé a ghualainn dó agus isteach sa líontán. Níor thug sé seans ar bith do Ger McManus istigh sa chúl. Ana-chúl agus cúl iontach aige dos na sinsir an tseachtain seo caite. Agus anois tá cluiche againn. Beidh críoch drámatúil againn anseo, déarfainn, agus Áth Cliath ar an ionsaí arís. Glenn Whelan, Glenn Whelan go hard agus sin freagra an-mhaith anois ag Áth Cliath. Scór deas ansin ag an fear lár páirce. An liathróid amach go dtí lár na páirce. Laois ag teacht i gcónaí. Deis eile acu. Stephen Maher, fuair sé cúilín sa chéad leath agus tá cúilín eile aimsithe aige agus tá Laois sa chluiche seo. Na foirne ar comhscór. Rith an ráis, b'fhéidir, ag Laois le cúpla nóiméad anuas. 2 Craobh Laighean buaite as diaidh a chéile ag Áth Cliath ach is cuma le Laois agus is cuma le Neil File agus sin sár-chúilín ar fad ag an fear a d'aimsigh an cúl ó chianaibhín. Laois imithe chun cinn. Cad é mar thoradh dá mbuafaidís an ceann seo? Ger McManus le ceann fada amach go dtí lár na páirce ach gach rud ag dul i dtreo Laoise fé láthair agus iad ag teacht arís isteach go dtí Stephen Maher. Maher ag dul ar aghaidh. Deis eile anseo ag Laois ar scór. Cosantóirí Átha Cliath d'iarraidh dul siar ach é sin imithe isteach go hard agus thairis an trasnán agus sin scór iontach eile ag Laois. Ana-chúilín ar fad ar fad acu agus cé a chreidfeadh? go bhfuil siad chun cinn. Áth Cliath, caithfidh siad cúl a lorg anso ach Laois ag déanamh go hiontach ins na cosantóirí. An liathróid ard sin curtha ar aghaidh isteach. Droch-chosaint ag Áth Cliath, deis ag Laois chun an cluiche a bhuachaint! Brendan Redden isteach sa líontán agus sin é é a déarfainn. Cosantóirí Átha Cliath ina gcodladh. Tháinig an liathróid ard isteach, bhris Redden isteach. Agus chríochnaigh sé sa líontán, bua dochreidte ag Laois anso.